Kardom pini birtar jikha pini prime time birta thanbang phini lisami hombari kilingpi. Aprang si birtang ton penchipajir midam de aprang birtang kungpi arjuikha. Umaha langsoran ki mung piahem PMAY jahem so contractor atum ki kimpi ki patang pi pedet. Ame kaca church ahem pi kajorang ki pise kacelang japan kaconing ri. NPPS song hin pen MLA election kilik akut NPPS song pan vote ki pia tumapan kacoro pajer pon. Daldali Reserve Central Forest along pangtik tik to make kai pi jogajok jakas lapen kaprega song atum DC apan pinpura lo ki pajer dam. Katsa song pen Assam Gramin Vikas Bank apan pinpura lo ki pajer dam. Birtang kungpi arjupon ikde da phi puthot birtang ton pen chipajir midam sina. Lakhanar kep Hamren constituency ke parlo Umaha langso PMAYG Joyraming lenga chor sang pi raniti mungpi Umaha langso kramsa arong along contractor menson pator rong hidi arong along hemsuki kimpi kasai oy. Hamren constituency arongtin ahawartin ta PMAY jahem sodorep lason si Umaha langso kramsa arong along ta raniti mungpi hem ta kimpilo. Konsita contractor kacikrong mention patorapang patang pipidat lahan ta kalisi tangka tacup panglin langs kikimpi pulo te kimpa menang lason patang tiahem nang biham chotke koson lo lason patang te pulo te ahem nang chipri eton kalite ni metang sitame ka chipri popusi raniti mungpia chor joyram roham kaningje ahok ningduk mimialam lason ke patang tiahem soke koson lo nitum kiduk det araratum ke patang theko ke chochia phanta chongda chok epoga joine aphan chongda chok lasi noni ni thom angbong jongsi nang patang pipe protang de ahem ki pripoposi pherang kyang no nang thandon. News Desk report News.News Karbi ANGLONG. Pini borlang pheraha waralong kiduk kilak arada tumaphan panongsi BPL kawea tumaphan sanglin pholin phokeron padopon. Borlang pheraha waralong kiduk kilak arada tumaphan panongpon si BPL kawea tumaphan government pen sanglin phokeron panpido. Berta kilong dun atengke tangka sitami suri sisi rompon pasi. Berta ribdun long monsta borlang pher thala adu gorom pani arok asor edon taikero ahon long dun nang pachini dun renti. News Desk report News.News Karbi ANGLONG. Katsa song tumpen Assam Gramin Vikas Bank aphan pinpura lo kapajir dam. Jangmini pai kreni katsam phasong pen Assam Gramin Vikas Bank along pinpura lo pajar dam lason sikidam tangani ke langpi liangi rural bank pasi amen earpon bonjata government pen patoi jesi amen larki api puthot regional along kumar kachukle matuma phanstame ke transfer ponjia phan jesi pon lasi bangso putha katsam phasong pen ke chidon lun theke pusi soda pen kachesong padopon. News Desk report News.News Karbi ANGLONG. Argunya di lupa. Tahu ini tuh Karbi ANGLONG dak itu apram ke langki dehangi bank pulo non ke amen lar kilo AGVB Assam Gramin Vikas Bank po tapang soa bank apan pini hidup pimpura do kipinang ko kalam kilo pehelo kedam tangar ni pinaana jo kidi Karbi ANGLONG kidu kela karat atum ningke chet hepon klong lapen Karbi ANGLONG wana jo kidi setame avar sai do che ANGLONG gong lake langki dehangi bank pulo bon setame langki dehangi bank amen pe praidasi non ke Assam Gramin Vikas Bank amen lar pondelo kapang so ke lar jilong setame pinangan arada tum kacidon deta dulu lapen la Karbi ANGLONG along song ke klaim hampang song ke klaim tuman setame
labang so amen ke lar je long kham khe dun lo lar long le pu pen ajok bon sitame government atum patoi ki si amen lar bor ide lo amen lar de pen api pini ni tu labang so memorandum ki jong ponang ko ba Ladakh regional office along manager phan ke panong nang ko kalam phelo bima non bangke Ladakh beng amen ke lar to kali non bangke Karbi Anglong along labang so beng along kacu klem dun kacung datun cukamar atuma phan Karbi Anglong ang tan an ke transfer je phan si ang song pen order nang pale lo lasi labang so Karbi Anglong along labang so Karbi Anglong arlo ba Karbi itu mithang he kiduk ke lag datum labang so beng phan ke chok khapen pinangan akiduk ke lag datum kereng awar sai ta long pon lo bon sa tame piniar ni labang so along itu kaci song nang ko lampe lam ti patla nang ko Karbi Anglong ang kang pia phan ti pudu nang ko kathil la ha kado we ta me link spare pen methang Ladakh regional office abangke Ladakh ki chuklem makar bidum ana bangke transfer long le Ladakh amasi chuklem chudam long ngi kusi ni tu malang tu phan ke hang patu pon lo pepot man putang te methang Karbi atung mentune kan sita me labang so beng cho khasi awal sai chu en longbong lo ilitung chini je Karbi pi atung ba mithang so Karbi atung kiduk kidla atung ba han chu chot atung sita me prangla pi de ngi beng pugo cha khasi atung kabi sita me dak si cho khano lapen state bank tang ho akapreka bank ke thia long ke chini dunde the dunde ko si labang so bank phan cho khano sita me pinia ni bang ni tung karun long pen dak regional manager phan isialo ki do ke panong nang ko thela hello Karbi Anglong long achu kormar tum labang so beng long achu claim du na tum phan an Karbi Anglong pen ang tan ke transfer ya dia phan se order nang pali lo lasi labang so along abang ke ni litun chi don dunde NPP asonga hinpen MLA election kilik ahut NPP asonga tuma phan vote ki pidun atuma phan kachuro kapajirpon nona pung MLA election ang jongsi NPP asong pen long piadim long ta high at lote Karbi Anglong rat Karbi 24448 Pachun pon wek puputa ni kachuro pajur pona maelo chiparai pon labang so maelong NPP long clear candidate lakha krepli bokajan LAC David Rengma lakha krenerke power care LAC chomang peram lakha pressure ke dipu LAC rajan timung lapen lakha en kai thalangso welcome down lapen to Sukur Singh Singhap dun maipu NPP HSC Committee Presidency Mayadi Pidon Renti Ibukan Dr. Pangdakwan Elvin Timung News.News Karbi Anglong Fraksi NPP himpen Karbi Anglong arat mate itin harukat voters mate NPP kita warjana pan japongan pilih according to the service to upon ning itin sang karong sebagai nang itu NPP mate kita warjana utang nang pilih pen pining ke Congress atau BJP atau iklan kecokce kecupanglim kilit mit berdo ini kan sampai kan ini semua NPP apa mate kita program panah di Congress nombor ini semua suri ini kita sama kalau untuk kita pada kalau lepas non kita hilang arni dah ini semua cerap lagi hilang cerap pom dote ini semua Congress atau BJP atau kecupanglim iklan kecokce lah kau itu terus uji posisi nang itu rahin kata ni itu ni bonasi non kita hilang MSC sitami asal dekat cerap bomben itu RDC ke itu ada kom prime uji kalau power uji itu ada kom ini Karbi Anglong accumulation governance itu apa nang itu berkerap akan show akan kod itu kaitan NPP itu nang itu ben kaitan ini kita itu nang itu ben tentang sudara dari lapan aku nona batai ke NPP ke high lote nang itu rap itu telah rap itu boleh Karbi Anglong rap untuk ke high itu ini itu lapar kantor karma NPP itu rumah baik
tentang prediksi untuk kecepatan pintu majingkan MLG Dolduli Reserve Forest Central Nursery along pang thek tumme ke kaipidam chogajok jakas la pen kapreka song tumchelang pet pen DC aphan pinpura loke pajirdam Kedamtang ni pai puarni Dolduli Reserve Forest Central Nursery along Forest staff atum lapen homgard atum kido aboha pang thek aning kelang notu ni kaipichok lasi arson etek visit niletin kendramlo reserve jong kachupri edlote angtona mulida Tower Ketolo lasi reserve kirai konji akan akenang sot lasi DC akan tanah kacang kano lapen state government along tak militum damji lapente ladak encroachment atau keto laso elements abang immediately evik nanti pusat jaka samai pu konsinteran inke News Desk report News.News Karbi Some Doldoli Reserve Forest Arlu latum Central Nursery pudo la Central Nursery long la Forest staff atum ke sang adim lo ke hon adim lo la so temporary shed do hala so shed la miscreant atum me kai chok bosar julong lo la penili tum adim dam lo hala so kar julong ateng pen la pen ke khada ke thek dam long la som la so temporary shed abang la so hem abang ke pilima la tum kai chok kita forest department or immediately react lo la pen ke alang litum aladak la so hem puthot kim thulo tangte lang sita kim thulo la sinilitum la so miscreant activities lo arson attack tu sinilitum pulo la bangke nilitum condemn lo la bangke la so arson bangke kupiluma nilitum kamatha teng bangke part of the continued and planned la so kupiluma encroachment into Doldoli Reserve Forest ate Doldoli Reserve Forest ke under large scale and open encroachment labangke all the authorities concerned have also well aware of that encroachment lasinilitum appeal bangke pini ladak DC fan memorandum pilo laso memorandum ki piatenge alang liphan sita pachinilo lapen ke damtang chuning aningkan council CM ke hai ke pha meeting along sita mehla dakta consultative committee lapen ke standing committee pusing lo border alam kado ke langya phan sita labang so a committee ta sengchot lapen ke ave non sita me la so incident doko ka sita me la so committee ta in summary lasi langdam lo pulote ko piluma labang so reserve forest abang ke ko piluma non kiviri anatsi dambom lo lasi nilitum la jakas lom pen jakas along ado KFE reserve jong ke chipi lo pulote la ke ingtana munit ke phalo la pen reserve ta ilitum phan ke kenang so lapsi la so reserve abang kera ye bang phan ke nilitum pini DC phan sita me pachini lo la pen la bang so fi nilitum kamatha bang ke state government state level along an sita damji aladak la chief secretary atum border alam pencerap lok kado ko pon la sila hui kado velam sita alang litum along ta prabjin pen ka pachini dami
la so paneli tum jointly dak song de do an bang beneli tum bo Lakhain koi rapon nilip MEC constituency ke parlo koila mati sedeng ingti arong rongbin lang suna thoi ahemi pi kajor ingti pi chiklojon troklo pini an amme kache charche Perti itudun ke ibangame lo ke emekhen lo emek jongsi che church det pulote perti kang tin kathang ka chingi dunde kajor ingti pi artat ningkan thoke breketon lengkang lo kedam tanga ningkan phai kunia chiklo malom pen lo amme kisu long lok pen che church bawamat non ke asap ta che church pin lo jo padat metha pokachilana je aphananta ke chukichun asonanta kadure thekilo lapena chota pining pening panin ta che voedlo non ke ame che church de ramat na hota dam che de lapen election apong tin ta lo chu jog dum bom lo kedam tang jangmini phaisi nikan suringi ran kore si aphamat MLA kili ga hota don bor ibor asi lo chu jog dum lo bon ta esona ki sungta doctor long chilang dam lo lapen doctor atum non project and operation vet nang ko tipu kali tek lo hospital long kami dam mer bisi doctor atum kongo nasi Karbi lo komani aki sung ki dok ke po atum kan kang jin so don thega bang pu bang ke ning ke ne pen ki rap don ji ning ki ha pen se ke lang jok nang rap dun bet ka pusiam me ka church de rapang ka joreng tipi tuning repon la pen adon pu Karbi lo den council CM kiniram mohang nilit MSC ko betul lo Atuma Panta tuning repon bank account number 309616270093 IFSC code SBIN 0009405 Tokyola branch Nilipen berta pangdakpon Anilson Rongphar News.News Karbi Anglong Pini birtal an sikangton iglo domithak me kardom